Ege Nensoko TV, Uboroso bw'umugusi. Mwanchumo waligareria Bwensoko TV ni Jumatatu ya kabere gochi omweyo aso mwako yikabwe chiri bubere 25 na kwariganira senchira ya bena semesa yama yakuru ensoko ensa eyamo obutkobiga bwe 20 na kabera aso motenyoga oikomina kabere mwaka bwe chiri bubere 25 nchenkuru kwa Clinton ndigi nogo saba kwaninga noga ndrete kwegokya ne 20 ya gendaire asembeo yensoko TV kurubaga kiete goikira chinga kechiga naboigo kero etigarete amatuko atatoka tonyara ko batogo chengera omoyiga bwe suguku na koeneki abuna nkwero beritore kwarigania umwako muya bwechiri bubere 25 no yomo asenchira ere engia haiga ase ensoko TV twangeire gokuganiria onyara ko bakogotwara umuyiga umuya bwese gukuna boigo ase meroberio yo kwarigania omwaka umuya hasobotko bwara ronto chiko bwatarana nere Barnabas Ondari korwa ase studio ya kabere bako bwatarana mona toldi koene kiamaro gine chibicha na chiko gochera ase enchira ere engia bariki boito bamangana boigo mbagendrete kobeke kambi ase chinsemo ao na boigo ntuchigo sangana kumanyana rariaya batwariganria ase ritukeriga igo ikaransoike obe na intwe kurbono goikomwerio abego nyoranga bari bago tubwatya kurwa sensemo ye mitandao yekerero Facebook na boigo YouTube buna Ensoko TV na boigo na boko bwatya mesega ya mayakuru Ensoko ensa eyamo wetera se mitandao yane buna Clinton Ondigi hayega negatia turachigo sango mwancho murigeria go sabanga toskara sengencho emesa ya mayakuru Ensoko ensa eyamo achakira bono. Karibu sana mwancho murigeria bono togochaka na robot rukubwatia hekero chingaki chimega heiga Yesu gukuna bwego kwarigania umwako muye ya chakire bono nigo ebikundi ao bigendrete gotara emechi yokurenda bana chintakana egati abo nekiyombekeri kia inua yatima insi oburayi bwaye Lucy Bochere ekibono kiabere ke gotara hase bose emechi yokurenda bana chintakana ensemeria ya Keumbu ase bono barchi gosanga Yesu gukuna bana abo nigo bono bakambi ya mono gochia sebonsi bari babere bakobasira elyo kwanike bunango ikirani bare emeyegeiga muri kitoi kiliforenge nero gotoigo remesa ya mayakuru Ensoko ensa eyamo asobotkobiga Bune nchira yemo yogosangana batabwati aneke machintakana chinga kiechiga chiesuguku bono nigo egekundi kia inua yatima gyakole sabali yokubatarira abana bali bamanyete asomo chiwe chintakana Okiombu Wholeness Children's Home yogotoka Keumbu ensemo yebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii. Jina langu ni Jenny Msimbi Onjari. Hapa mahali mpo ni Keumbu Children's Home. Nashukuru sana kwa ajili ya inua yatima kwa sababu ya mipangilio mzuri ambao mmekuwa marafiki zetu sana almost So asante sana mami kutukaribisha. Tumetoka Nairobi, tumefika hapa mji wa Keumbu Children's Home kuja kuletea watoto wetu Christmas. Umeona venye watoto ni wadogo wamefurahia kupata Christmas yetu. Bwana chinga kibaikirana asomo choyo asibabere bagotara kera omwaka engaki Yesuguku nigo Lucy Bochere oyoro murai bwige kundi ekyo ahoro kyo magoko yegochia asabale bonsi babere bakobasira abana bwo. So leo tumefika hapa tumeleta vyakula zenye mnaona hapa, tumeletea watoto Crocs, tumeleta mama trays, kuna zenye tulikuwa tumeleta zimeisha. Huu ni mwaka wetu wa 5 kukuja hapa Keumbu Children's Home.
Mimi ndio kiongozi wa hii group ya Inua Yatima na Mungu amekuwa mwaminifu kwetu hiyo miaka 5 ambayo tumekuwa hapa. Though miaka zingine za nyuma tumekuwa Kisii wapi. Hapa tulifanya kuwa nyumbani kwetu. Na tunafurahia sana kwa tulitoka hapa last year. Mungu ametulinda, tumefika hapa pia siku ya leo. Sio ni furaha kwa Mungu. Yes. Omusai Victor no yomo egati abana balia egekundi kyabere ko basira ke masomo ku secondary na bono ni Garasi University ya Kenya omwako mutangani. Huyu kijana Victor tukianza kumsomesha form 1 niliona ni kama ni juzi, lakini sasa hii yako campus, first semester is over. Hii ni kazi ya Mungu. Mimi mwenyewe leo hii sikutarajia kuwa hapa. Studied me kutoka form 1 term 1 all the way my high school life. Wao ndio wamekuwa kilipa fee, anything I needed ni wao wame provide, so I don't know how to thank them. Wakati nilifika form 4 I sat for my KCSE, nika manage kupata B+ of 72. It is because of them, it's because of their support, revision book, kila kitu. And my life in high school, it was very smooth because of them. Nashukuru Mungu sana. So I thank God they are still supporting me. Sasa niko Kenya University, first semester is over and they are still supporting me. Oyo megati abali bako balenda abana bwo nigonere airanire bunangambu yomono gochia asege kundi kyo asoko baikange kiro mwaka ili gosanga na abana bwo. Tunasikia kwamba saa tuko na Christmas ya kutosha. Mkiangalia hapa nyuma watu wa Inua Yatima wametubariki na kila kitu cha Christmas. Kwa hivyo Inua Yatima nasema mbarikiwe, Bwana aliye juu awarudishie marudufu, na tunajua la kwamba hata wawachilia hivyo kwa sababu Biblia inasema miguu inayoleta habari njema imebarikiwa. Kwa hivyo na watabiria kubarikiwa tele na tele na tele. Noko bolia niko kuwaruro gochia asa abantu bonsi bali babwata kende gosangana batabwati buna chinga kiechiga chiesuguku. Inua Yatima, marafiki zetu wote kutoka diaspora, wherever you are, I can see some of us here wala tumetoka diaspora. Tunashukuru sana sana sana, Mungu azidi kuwabariki. Sisi agenda yetu kubwa Keumbu Children's Home ni kuhakikisha kuwa watoto wamepata chakula. Wakati watoto wetu wanakula Christmas, watoto pia wanapata sikukuu. Ama mnasema aje? Asante sana, Mungu awabariki, atupatie maisha marefu, tuendelee kusaidia nao wakikuwa wakubwa, wasaidie pia wafuate mfano wetu. Bono ekero erenga kiyemejega nerebuya asekero yo mokubeko bwasioku asobosibwa balia batabwati. Ingolipoteria Ensoko TV kurwa Keumbu ensemo ya bunge nyari bari chache county ya Kisii Retoriane Wycliffe Orenge. Tukuska bosio mwancho morigeria mwana siasa kurwa sensemo yebunge ya North Mugirango mheshimiwa Isaac Katebe niko bona yesokire na gusababa gusi gusange sukuku na bamanyete no kuirania mbuyamo no gocha somo gusi hase ogwetan ose asogotenna no musika Dr. Fred Matiang'i asobo chorio bokebweta ase account yo ka okwana hime ikonge hatebe niko bono ha bodrie abarundia koba maiso ane mono chinga kechiga chimega yesukuku asabo igo atomire ngora ya bene ochi ase chiamate chiri chanyara koba chigo siria abamwabo ase omubasuka no mubebwe para oenegetigwe ase nsemo ya chabera ikonge bosio bokwenwa kwa bolitko ria ankyo igonkurukunga Isaac Katebe kuru North Mugirango na bolichikura kuru nsemo ya North Mugirango abanenchi ba North Mugirango kambwati sia kaboyo kabere nabono nabonkunya gusabanga 90 banga libaga 2027 usinimba kodere mirimo na ibirengere byawo bire itangane kabisa igantege tukotebanga mwaka uyu 2025 usira koera ugo bwata mangana mangi na yabono twakora ye chukura chiba election wonko bakranga mbiyamo na bananchi kera mwachora osoburungi usi wonko batebinga mbiyamo no nyasaba sisini na inde umwakonde tikatoka endrene gasiyo yoko nyakuraria oyo mito Fred Matiang'i na kubulie kirogo kyogo president na tororenga okenyolire 2027 abeire asichipara chito osubwangoiga una Isaac Katebe ni familia ne
na kwa niaba y'abantu ba North Mugirango igonkurwa magomba manene gucyasa abantu bari ba Syria amagimabo ali ekerenyo use accident yaba nalia mate chabera abubono babuchikohenibwa itukulia mami ibonaga niko tebanga na otuliamu mambinto bwatsi family icho ende to kusaba abantu bonse baitu bagendera kusabira chi family icho omurembobe asabari iri yakabere mbabwate michando bono iga ibonto gendera tukunya gucanga chibesa usinchi basire ingo chukolera nko sabera nko saba ase chinterwa chito chiri chiparawa hendia chigali na uaminifu na makini solio nto gendera kunya kusiria amagima unayabona twasiriti nabone iga abantu nabange bakwenda chinsema wao tiga chinterwa chirende chiros chigali biya abantu baitu baike Christmas inko kora yo mambiga nde nko swatore Christmas tarehe 25 igo nari kuira na indeli bageli kusabira abantu baite Christmas ekia kyomorembe abantu baliye kusuku nomorembe nde tache gionde ikikerege kekera toke beke mesa abantu bali na balia babuate tikaba babage ikibabuate gucyose bali batabuate kubuate gekonye nelindasi bagere neba yao jirani yao nda tabuati nintutoshereke Christmas ikirumo Totikarita senseme yebunge ya North Mugirango omwe MCA we wodi ya Itibo mheshimiwa Lamek Sikwea Enana niko bana tebire nga ikiombekeriga korobotuki ya DCI niko ya chakiro botuki igoro bikore byoboiti asenseme yo ya Nyausia bose Nyausia getengereri ekerubo egietai amo no boibi wechiwa chestima nigo harenge ko ya kwana ekera abwatoka ujumbe ya ye Christmas wecha saba menye bae nonya narasirira samatuka mange nedina nechishuguri chire chinyinge no korigereri na goseri yo taite gotema oboba goikora abotuba bora asoka buyo maye kobotema ngaite na mwarorire oboba ngonya gotemeka bure samarieta ngorokulamek square yo nyancha manyekanete buna nyakianga gosenana ndo mwe MCO Itibo ward egente getangani tigansabira abantu baito bonse banyamira Itibo North Mugirango ngima Gusii ngima mpaka Nairobi na Kenya ngima mbasabero mwako muya ne Christmas yekia mbate bibuna ntu abarayi nonde bwensi okoro buraya sagokora engakiye eyene engaki abantu bagwa celebrate okoiboru kwa Yesu Kristo nande muntu onde taba bunangorera ari bwandirige Christmas yeke arire mbako mwako muya na because naye ore chance yokogera omuntu oyuarire igamariga yo abantu barero nyondo orerire tigamote ipole na ndama amariga yu abwatasi bichinkoro noko iburu kwa Yesu Kristo na kwa chinkoro cheito erinde 2026 obo mwako muya no na assembly yaito yabeire yegisegi na ere nyare gosibeka ebe assembly engia tia kwanza ndaira rambirambi chiane abante ward yane babire mbaitire ward yane aso mwako oyo yatwarire bisa biyo boibi yatwarire bisa by'abantu bakongentua byatwaro ebisa muna bono nyasio amonto abantu mbaitetu batari bake nande bono retest boni gamba kana no mobere turatindeku omumura naro itetu obai igagetengereiri akanyenyu bune ngombe nana bana gotena gakio ndogo kore gento buneke gakinae kwara ake sabuna muntu tari kuiborutu kurima kinabo muntu monene aegasi yago no konyenyu muntu asenjere tariembe tokugana no mubiso ganyenyu enjiraba omungwano uri anyenyetwe nekerubogie tai na igweto muntu naro na itetwe ntebiji family na pole na ande ntebe na ncho mwe MCO ino ndugase ni gufuatiria na DCI no ene bisange bibyo boibi mwe iguno no boibi bwe chistima abantu bakoiba chigwaya egekosie gegonya koiba chistima egekosie kitwa kemanyire nindangeria abagambi erinde batobo bisi na kichistima chikoibu na kichigwa chikoibu mpaka no ngurugesi mana igwete bakorera kurumuko monina oboibi bwa beirare
abantu bakoiba mbali yare mono no bare twabatukire abande mpaka bajakire kwebiserera aseketena no bweshimiwa lakini ngo report tore DCI amang'ana aya chisiri chionsipi elinda abantu bonsi banyake kunamwa elinda abantu banyorobo Kenya Toska bosio mwancho murigaria umwemsie we wodi ya Kerenyo ime yensemo ye bunge yo umweshimiwa Jeremiah Ongaro niko bona sabira bamenyi bekerenyo kwenekia buna kiroba kwarigani umwaka bw'ekirubere 2025 no yomo banyare koba no kweba ayaetire ayage siasa na gosika mutwe ka kwara somo chikonge Ongaro niko bona kerekyo asegetira abayibori konyara koba bakwenekia buna kiroba gochengero moyigo bwesu kunko gachabare school fees tibanyara koba bakuyeria yonsi engakega yesu mono Jeremiah Ongaro umwemsie umunyia bwekerenyo wakangambia mono ase mwako yote gweta no mwako yote koera bateba ngambia mono wa mtu wa minto be ikonge ba Ekerenyo na Ekerenyo ward yonsipi ngambia mono aso bokoreri ngambia mono aso gwancha ko ngari baga ko mokoreri ino ento naiko batebi ngeri ngaso buya na chinguru nyasaye na atokonya na ende mbia mono Ekerenyo nyasaye atokonya twarura so bokongu bono tubwaterane twensi tochamo twensi tubwaterane aso bokoreri obo ase okwagacha egwodie yeito twebe ji campaign twabwate tochamo aso bokoreri na tokorega asikwenerete onko basabere exmasikia naende omwaka omuya o 2026 bwo morembe no bwo bwanje no bwo bogendereri aso bokoreri borobia otherwise ngote bambia mono mwezi pito tebanga kwangete incho bari bangete na watangete tubwaterane asobokoreri asokwagacha school cheito sugwagacha jibare cheito oboremi bweito no bokoreri wakere ngencho ekyara nyasaye nomya ntwatianigwa speaker na banga tugatianigwa na bachumba barengo romba achete tugatianigwa tugakora bono no bokoreri tatirende assembly recess paka itariki 11 February yaya obuya bwa nyasaye no bonge ntwasa bali baga nabantu bekeranya bagancha bagatebanga yaya Jeremiah ri bageri twakoire asobokoreri ayo te ubwate yo botate ubwate gente kyo kuragera tigaragere aende go tintu arwara tiakero mu bere pole asengenchorende lakini inyorenga ki January nero na bana Mancho murigeria habo noto ikiro mwerio asensementangani ya mayakuru ensoko ensa eyamo asobo tukobugango gusabanga tosukare inkore na sensemo ya kabere nimbota mange turache koba tugusangane mune kyombe kyabasaye ekimanyikani muna bunge la mwananchi kurwa se county ya Nyamira barokandre komocha oborai bomo governor bwe county ya Nyamira omoske Amos Inyaribaso kuriya kubwatarana na serikali ego tosukare nkore na asensemo ya kabere kusanga turo roboti uru na ali ande nkwariganire ya sensemo yo ya kabere Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi kurwase bigoroma cyane asoko semere kugutuka ingaki abande bagucingire nkerya iye bigari byabo abande nebirero no kwengerecha bali amani tuwachani kiyobole miyobe myake menge abakachironi etu imogeti tukaira abani chi school tosemere tinga konyotore be bonasi tuwa kane pamito chironi asoboro bugwa kanwengeria enke anyago bima chai no ego chaga ya umorunse igaba miboniga etobwa to boraiti bwoko ria so bimere chai yaito oso togole paminto tuwachane kire myake menge ngaki na sike kemerikirikiria gekorente ngeria etabwikaine Factorieti, no boy P. Are you ready? Yes. No, don't you do it. Bono sabu kier mo tayo po miranga.
Oba edo muhima njotale ni director obo ili botate menetima ni dara ni director gongo chakando ba bituru. Nyorali chiburyaya kurwa somurikito Innocent Onyango ime yomuroberyo bw'amatabere n'enkoro y'obururu kitariki 22 cy'umutinyo yo 12 bw'umwaka oyo bw'ekiri 2025 ime y'Ensoko TV oboroso bw'omuguse. Mwanjo murigaria karibu sana sense mega ya kabere mbuya mona soko gendera gusangana intwe nabono tugusika busyo eninde tukombanye haya gendera kone kiwasiri tukeriga ase kiombekemo kiabasae kurwase county ya Nyamira ekyo kemanyekaine buna bunge la mwananchi ni gobono banyare ko babagwesokia hasiri tukeriga na konyara ko bakomochia higetambo kiro kyo mugavana bwe county ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo asokurigia kubwatana na serikali ya Kenya Kwanza na yamo eyenige gocha maiga yo mugavana uyu bwe county yo kororekana kagotwara ebikaro no mugavana bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati hanene mono kegima kurwachinga ki hecho omoroberio ya bukoriga kurusi gwabisi bunge area ye Senate omurikito Stephen Nyariki na murikiro robot rwasenjira bwikira rituke rimorioka maiga yo mugavana bwe county ya Kisii Muske Simba Arati kuomerana no mugavana wa Nyamira Muske Amos Nyaribo gekiombe kiabasae nseri ya buri ya bunge la mwananchi igo batene bokongu na kwamerege getambo kirekyo na kwera tene ninga barabumba go chiwanjirana getambo kiro kyo mugavana Nyamira Muske Amos Nyaribo gochaga kubwaterana na barai bagosira serikali yo mu rai wense William Samoei Ruto amangana nga uvulinga Simba Arati ngono baningina omweshimiwa Amos Kingomi Nyaribo halibo emoto. And I want to say this without any fear of contradiction. Mheshimiwa Paul Simba Arati, tafadhali mahali popote ulipo, tigana no mugavana ito, tafadhali mutigane tubange serikali yetu. Amangana yote igochia bunga tutam, sisi atutaki. Sisi kama vijana wa Nyamira utuachie tupange serikali yetu. Na hatukuogopi. Simba Arati, and I want to tell you this. Sisi kama vijana wa Nyamira, industrial park tangia ulianzisha ile wakati mpaka leo hakuna kitu inafanyika huko. Leo hii tumesimama kama vijana wa Nyamira tunasema one term na hatutaki kusikia maneno yenu ya two term. Okwanekerekyo bakorawa no monogerio bo Chris Mongare nigo bagendere koerera gati sababu chikogera bataganiti ko base serikali asekeria bakwerera ogotago kiwane chinjira yobwagachi wechinyomba chirigoriria nsene serikali boigo hase bakwerera nga serikali ya William Ruto terakora magendero ase county ya Nyamira. Na tunamwambia Mheshimiwa Rais, wewe ila siku ulikuja hapa ulikuwa umebeba Biblia na unatuita maasla. Your Excellency, we want to tell you from Nyamira, as young people of this county, we want to tell you, since you came here 3 years ago to launch and relaunch the affordable housing project, till today, ile vitu tunaona huko ni sarakasi tupu na upuzi, na sisi Mheshimiwa Rais tunasema kama hiyo ndo mtindo hapa Nyamira hakuna kitu umetufanyia. Sisi wakazi wa Nyamira tuko na machungu. Mheshimiwa Rais, sisi wakazi wa Nyamira tuko na mchungu. Juzi wewe umekuja hapo umesema umetupea university. Umesema umeleta watu wa KDF ndio uanzisha university. Ninapoongea leo hii sasa hivi, Your Excellency, wale watu wako uliweka tractor pale wakati uliondoka na tractor zikaondoka. Watkana negati ya barai hababeire bakorwa kurwe kambi yo mu waziri mukoro Dr. Fred Matiang'i na goswe serikali igabasaya babekire tene ninga abarai abo nigo bagoswe serikali boka na tariye bakwenda nerombe yabaria bakonyara ko babako basira jasa mali tane ngonkoro kwa Stephen Atinda ngonkoro wa musibwe wodi yama
igonta geteko bateya abantu baminto timo twara bwoba bonde bwensi abaraya bagusiba soire serikali bagwetana nonya 20 kero morayo soire serikali gabwate kure yeme kero morayo soire serikali temine tinabona abantu abagusiba spiritual soire serikali ekiombe kyobo igo nigo giasabire bono nere bya serikali kurigereria obokoreri nabo igo amagendero ase county ya Nyamira na kweranga mbakogania barai bagusi atige oyo mwabo Dr. Fred Matiang'i na gosira serikali rabisi bunge strong na mimi ningependa hii yenye naongea iende kwa mheshimiwa Migosi Ogamba. Hapa nyumbani watu wanateseka sana kwa sababu bonus ya aje ilikuja pesa kidogo sana. Ningemwambia aende huko kwa ofisi za education awaambie badala ya kutuma mtoto kutoka Nyamira kwenda Ukikuyu kwenda Ujaruoni igon tenko basaba abantu baminto bagusi abantu baminto ase mwatenena tenenamo mubwaterane musirane mutirene chinguru ekyaira obama nechinguru obama nechinguru totadene tiamo ngocha korera tole maega amangana yabasa konyore guys ase county yetu. Those are the things we are to wenda ko benefit kuruga ase industrial park. Steven Nyarikemone, Ensoko TV, Tinga, West Mogrango, county ya Nyamira. Tukoska bosio mwancho mworigereria serikali ye county ya Kisii gekubwatarana ni kiombeke mogetari ya serikali nigo kya watukire chibesa chilingi 5,2.5 guchiase ebyombe bya baremi birusiria ase chiwodi emerongene na isano abwase bono kira ekiombe kyanyara ko bage kwenyorera chiribu 300 kira ekiombe bono nigo kyaigwa chibesa icho buna ichira chiko bakoja kwegendereria na boigo guchimenta kwekinia kagukwana na bararia maiga yo moigoyo nigo bono Eric Miyenda yoromo waziri w'uburemi anyareko bakagoteba buna nigere buya ase ogokinia ebirengo ebyobogima ase abamenye be county yo boigo nigo banyareko bakwena na chimashini choko na cha obonyansi na boigo chiri choko nya cha bose chiri choko Kenya chindagera chechiombe go chiase ebyombe byonsi ase chiwodi ya merongene na isano chi county ya Kisii unagotumanyo muri Kito Wycliffe Orenge asengejo kwachakia chigurupu echi kyabo banyare gotwara umuntu gukora ase office eyo banyare kugora chi computer for their offices igere elio banyare guchaka ko recruit abalemi bande basoe ase ebyombe biga naende umuradi ona FCDP ekero bachakire bairwe chibese 1300 tali baguchikoirani echibesa baye kubachochaka nekero FS ya kabere go chekero chi group echi abere stable na FCDP go chere aba egendo tokoroka margin grant ekero ba reisiri bune keombe chibesa usene chiringi 1500 na FCDP ke komenta chiringi 1500 onye bakoligie milioni yemo na FCDP aba milioni yemo ibona keko era twale ngalero mugavana obaire chibesa echo bachake chi group echo ande World Bank era chibesa shinde asomradi na FCDP kumanya koewa chibesa chugo chaka kona kolona niye gosokore biashara isake yosororo abore cheste nayo ngekoewa chibesa ntobwatie namba erenge etutagete namba ena komenta ningore member yesako umuntu onde bwensi omenyete Kisii county orumurimi nerokoba member yesaki ntobwati mipaka ende yose mpaka bali bale chipoda poda nao bagosoa asiki poda nere kurusia matokeka nere kubugucha kubuguria mabere igomba bwate na barabu ensemene nayo gukora transportation igone yaba ifichana ne babangira na baba bagaka Tukoska bosio mwancho morigeria maiga yeskurio boroso ya Nyantira ye egotoka asense moye bunge abo basie county ya Kisii gwa kwanenkoba ase kirasi kemo kyanya ko bake gotwara omochando ritkoria rero nigo yokorie kerogo kyobo jumbe ase ebunge yo Dr. Samuel Siringi hatara eskuru yo na kurotota ebirasi ebyo byatwara omochanda sarireira yogo cyakobeka ebinto bigotanga enkoba na boigo egati yabaibori bago kere getambo kerekyo na koarigania emerobiro yo kwane keskuru yo nkwegenderere obuya asande tubwaterana nyandirirabe abana baito basome nandi banyole kigasi guchakira bwigyo ngina abatezi
Ekero siasa era ikeli embito ni siasa ne koruka lakini asema ningi tokora. Ili banali goeta esukuru njiro monto nganje chisemi nje wega no masomi igona aranga tiangicha ndigererie enkobe yaba ge wakaga etu abane bahati kiara esukuru eye mwana atalengo kanga gusena botwale dogukwana mangana mangabo no kubwa bono igoto igore nyasaye nga akarora ebe engakiri abana batayo lakini oko bana igule nga eneli ya gatatu egende gie kworo kingelinga ntutekeire ende ko lightning arresters igo arresters chitekeire ga chigere gotanga ekiagera asa nyinge goji ekere ko baye kanga bona abantu mbasirite ene party enene igo ndabuli bali batenerete ga kwende eskuru BOM banyale ko bakobwatia injibwe ngora enda anda se Ministry of Health ingende mbabuli nga abana batakiri oje skuru we igegende kyo kumingelinga totale ndeti onye ndirikanga abana mbaso skuru ga January tutaramanya gose class yake inkireceive na bora anyole na ende ge koirorera kiya korere klitangani egakore liya kabiri bone liya gatatu ntubuna abayiboli kanga tuatemire kogenda isiko na barayi baito toboli tobeke lightning arresters ntenda iranilio mabisa siringi munambia mano mabisa siringi okorira mangana amange gweta nandi buna bono igekera ari gweta gaiga nga ngwetare ngoigunge nkobanja ache skuru eyeito obogeire ochire gotoa pole akimo komatebimbia mono omabisa tiganya sago seseni nanda akwagate ntue tole maegago nandi buna gwatana nguchi gobwatererio ra mangana ya gochibosio gaki ntue tole maegao ayo tubwaterie gente keiga muna bono nyendiria abana baito baringe skuru gaiga kanga abana baito mbakwete gaki tari boigo bwana nyasa akabatiga moyo igekerenga nkyari ngo nyasa abatigirete moyo bwana mobisa tubwatererie gente kebuya gaki nyasa konye skuru eye iga yaito na intu egente kegetare tonyare ko batagokora tonyare ko batagosomeria abana skuru eye yakogera ntu turi gucha kogenda Tukusikaba sio mwancho mworigereria omwemsie we wodi yebeno Mheshimiwa Steve Arika nigo haroberie gochigo chakia umurobiro bw'ikigo sari cy'umupira w'amaguru hase wodi yebeno yo gotoka sense moyo bunge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii enigere munenchire moyo gochigo konya basaye kurwa se wodi yo kweganderia ase chitalanta na bego kwenekia buna nkwebeka bare ase nchira yo kwenekia emirobiro yechigo sari cyo chinga kechiga cy'umutumuko yo mutambe bwerusa endeti baye sonania hase chisabu chimbe na bego botumeki bwa mariogo yogotindia chigo sari cyo nigo chikagere go chakari tukoria ankyo ase egeti kieskuri oboroso ya Nyamecheo Marieta Steve Arika umwemse we wodi yebeno yongo tebya abantu bayibeno nabono ni saa 28 koro mwaka na asenseme moyogo kinia chitaranta ntobwato mupira onde ogochakari tukoria mambye kikombe konga Steve Arika Cup kokonya abasaye baito ngakie bali chirusa egere tubatambuki umwakonde final gera abe tareine ya January igo mambye timu chonsi chebeno kurukere application tomira nenya Nyamecheo primary school chisaye egere yo koroncha egekombe kiga egere tunyole abakoyi bali abakongu tunyole ne team egwaka no neri kurwa ibeno igo ngusaba abantu baminto tigato promote talent chabantu ekogera talent na chiro chongo konyekira abana bange kose chakonyira abantu abange umupira kominyoka omusengoli lesoringi ebine bintu binde nandi bigokonya cyara kinga kicyarero naburanyore naburabe to soma bya school lakini nani nyasaye nakoete ekeo tende uranyore ko igotiga to promote style nane kero umupira no muyore nemichase nemiyere nenchirende yemo gekorento kwanchani kyagara teringa bara bibancha ine nabagwa kumupira mupira ne yo mo basokolenta ona ba Taiwan ini yaba Iwan ti location ikirebere ntobwate ibeno location na kirera location toko gendo mupira bweri ekogera location ya kirera echole timu ya muna namba ibere ne location ya ibeno namba muna namba ibere
namba emo ya mata na namba ya emo ya ruguru chichikonyorana ase final ekogera mupira tuli knockouts ba tagitenga tuchiaseri asa matukaya ebikombe biga gwika bigenderere tuli nga twaganya December yoka twatumutinyo nane igo ntobe chigosori hawa mpaka okominyoka unabona se wodi ebeno twanyorete academy y'abana bokominyoka ase skuru ya nyama SDA nondo bwate mwana tete kwiro nabakomolenta igo nazo talent nokogendere kogera konyoranga kitimu chetu chinyinge sana kyagera abange bagwaka egekombe lirie ekombe kyabikiro lakini tete kweni kali cy'abantu banyore mipira bagendere gukora amasoesi nari amaguru atari guca Wancho murigeria soroboti uruo rwechigosori no twikira omwerio bwemesa yama yakuru ensoko ensa ayamo asobot koboiga bwe 22 umutinyo 12 umwaka bwechirubere 25 hamatukatigarete emerongo bosama tukatigarete ange kiandaiga tunyara ko batugotambuka umwaka omuya na wegona matukona tutatigarete tunyara ko batugochengera omoyega bwesukuku gikoraga chinsa isato ninjikwera nagago mwancho murigeria tusange ayega twasangire negati yayanda manga sengenchumuri kito Dominic Onderi akomanyibuna parish enya ya Otamba nigo yanyara koba gekoigurwa igo abege no abekanisa ge Catholic kurwa sense media ya Otamba baigorerwa parish enya iyo barache koba bakonyara koba bakwene kemeroberio yabo yogosasi mana begonto chuko manyoro boti royo ore ne ganga yogo chia kwanekia buna nachi goikirania kura abananchi be wodi eri ya Gesusu mheshimiwa Sagana hanyara koba ga okora okomera na babwatani be sekta ya boda boda mwancho murigeria ngo bakirambu ya muna bari kibaito bamangana soko ya sangeria aiga onsi abegona engo kwa kirambu ya muna soko sangana into kurutoga chagete gwikira boniga seribaga riaye Barnabas Ondari abego toldi kurwa se studio ya Kabere jenkoro kwa Clinton Ondigi to gotiga ndra gutwaro borigerio bya wemeroberio egendrete ase embeo anemona sobo tukobwarero turache gukomanya umuroberio bose oroboti rwa bene asoko murekera amatabere nenkoro nyiro mwancho murigeria bonus enke ya soka sabari bekemerie cha kurwa sorongura gusi abo abange banyara ko bagwesokya na gusanga no muri kito Innocent Onyango uyu asenchira beno butuko bwarero urache gukomanya nararia ya a negative abo igo nararia barimi bagwetera ko ene kyo burimi bekemerie kige cha ngoikirana bure higo oroboti rwa bene amato abere nenkoro obutuko bwarero na ruko bwatia asembe